Een, zwee, dräi, du bass jo elo derbäi. Véier, fënnef, sechs, elo kënnt keng Hex. Siwen, aacht, néng, wat soll dann dës Kéier an onser Wonnerwallis sinn? Hm. E Buch vum Dachs? Da komm mir gi lo mol op d'Sicht vum Dachs. Wou ass deen? Wou wunnt deen? Oh, ech weess et net. Gi mer kucken. Jo, a lass, hopp! Moien alleguer. Hei si mer beim Pit doheem. Dat ass säi Bau. Do wunnt hien. Do gesäit een, wou en eran an erausgekrabbelt ass. Iwwerall si Pattespuren. This is Pete's set. He lives here. You can see where he's been walking, climbing in and out of his set. Listen to all the birds singing here in the forest. I will tell you now his story, Ech erzielen iech elo dem Pit seng Geschicht hei aus dem Bësch. Dat heiten ass d'Geschicht vum Dachs Pit, dee gären alles gebotzt huet. D'Geschicht ass geschriwwen vum Emily Gravett. Et wor emol en Dachs, deen huet Pit geheescht. An hien huet am Bësch gewunnt. An dat, wat hien am allerléifste gemaach huet, dat war alles schéin ze raumen. Alles huet misse perfekt propper ausgesinn. Souguer wann d'Blummen e Fleck haten, huet en se ewech gemaach gehat. De Fuuss huet e gekämmt a gebotzt. Souguer d'Vigel huet e gewäsch gehat, vum Schwanz bis bei de Schniewel. Wann en dat alles gemaach hat, do huet en ugefaangen de Bësch ze botzen. Déi kleng Steng, Bengelcher, déi um Buedem louchen, alles huet missen ewech gebotzt ginn. En huet geschruppt a geschruppt a geschruppt. Wéi dunn ee Blat vum Bam erofgefall wor, majo do ass et eréischt richteg lass gaang. En huet all d'Blieder opgeraf. Alles gouf an Tuten agepak. Mee hie war nach ëmmer net frou. Et kinnt nach besser ausgesinn, nach méi propper ausgesinn. Hien huet all Bam aus dem Buedem erausgerappt. Mee dunn huet et gereent an du war alles iwwerschwemmt. An dono wor iwwerall Bulli. Heen huet dunn d'Baggere geruff gehat an och nach d'Betonnièrë geruff gehat. Heen huet Beton gebrauch. Alles gouf zoubetonéiert. Kee Bulli, keng Blieder, keen Duercherneen, keng Beem. Alles wor perfekt propper. Dëse Bësch ass einfach bal perfekt, huet de Pit du gesot. Oh, lo sinn ech awer hongreg. Hm, lo verdéngen ech eppes Guddes fir z'iessen. Mee wéi hien no Wierm a Kiewerleke gesicht huet, huet e keng fonnt. Déi waren alleguerten ënnert dem Bëton. Majo, huet e sech du geduecht, wann ech näischt iesse kann, da ginn ech awer elo schlofen, well ech si jo awer midd. Mee do wou seng Dier war, fir eran a säi Bau, do war och Bëton. Hee koum net eran. Méi spéit owes luch dunn de Pit an enger Bëtonnière mat eidelem Mo an e war wierklech waakreg, e konnt net schlofen. En huet dunn nogeduecht. Ech hunn e Feeler gemaach, huet e sech geduecht gehat. Dofir ass hien direkt den nächste Moien opgestanen, wéi hell ginn ass, an en huet ugefaangen, alles erëm an d'Rei ze maachen. D'Déiere sinn alleguerte komm, fir him ze hëllefen. D'Beem, déi goufen erëm dohinner geplanzt. Alles war erëm esou wéi virdrun, oder bal alles war erëm esou wéi virdrun. An de Pit, jo, heen huet versprach gehat, e géif net méi esou vill botzen. Mee ob en dat gepackt huet, dat weess een net. An dat war d'Geschicht vum Pit, dee gäre gebotzt huet. Moien alleguer, ech sinn et, de Lumpi. Ech sinn ënnerwee fir ze kucken, ob et dem Pit gutt geet. Hien ass en Dachs. An ech weess net, ob deen am Wanter schléift a Wanterschlof hält oder ob e waakreg ass. Weess du dat? Wann hee schléift, da si keng Pattenofdréck dobaussen am Schnéi. Wann e waakreg ass, da fanne mer seng Pattenofdréck. An esou gesi seng Patten aus, En huet 5 Fangerballen a 5 Krallen. An hei gesinn ech, dass d'Déieren duerch de Schnéi getrëppelt sinn. Do sinn och dem Pit seng Pattenofdréck. Op wéi enger Foto gesäis du dem Dachs Pit säi Pattenofdrock? Op der éischter Foto oder op der zweeter Foto? Jo, et ass op der zweeter Foto, op der leschter Foto. Do gesäit ee seng Patt ganz gutt ofgedréckt. Oh hei, an do trëppelt de Pit, en ass ënnerwee fir zréck a säi Bau. Moie Pit! Ech wënschen der nach e schéine Wanter! Äddi Pit, bis geschwënn! Villäicht gesäis du déi nächste Kéier, wann s du mat der Joffer an de Bësch spadséiere gees, Pattenofdréck. Maacht eng Foto an da kënnt der zesumme kucken, wat fir en Déier dat war, wat do getrëppelt ass. War et vläit en Hond? Well där Patte gesäit een der vill, mee et sinn och aner Patten do, zum Beispill vun engem Réi. Sou, bis dohinner soen ech der Äddi, bis geschwënn.